Ers 2009, mae Mick, neu Menter Ieuenctid Cristnogol Sir Gar, wedi cydweithio ag eglwysu'r sir mwyn rhannu'r newyddion da am Iesu Grist mewn ffordd cyfoes, cyffroes a gyda lot fawr o sbort. Mae yna lwythi o weithgareddau wedi trefnu ar hyd y flwyddyn, pethau fel clybiau, bwrlwm bro, clybiau adeg gwyliau ac oedfaon arbennig. Ond mae'r rhaid mae un o'r gweithgareddau mwyaf swnllyd yw'r mabol gampau, ac mae'n gallu mynd just yn bach yn gystadleuol. Ni ydy Capel Providence Llangadog. Rydym wedi ennill rasgyfnewid o blynyddoedd 3-6. Rydym yn joio fo yma gyda Mick a rydym yn hoff iawn o gystadlu. Fy enw i Erin a fi o Providence. Fy enw i yw Ffion ac dwi o Capel y Priordy. Fy enw i yw Megan a dwi o Capel Hendre. A rydym ni wedi cystadlu yn y taflu pwysau. Dwi'n hoffi Mick oherwydd mae fe'n rhoi cyfle da i ni gwrdd â ffrindiau newydd a mae'n rhoi cyfle da os dydych chi ddim yn neud yn dda yn yr ysgol, mae hyn yn rhoi cyfle i chi. Mae pwyslais mawr gyda Mick o wneud ffydd a chariad tuag at Iesu yn beth naturiol ym mhob agwedd o fywyd, a penllanw'r gweithgareddau i gyd yw'r oedfa joio gyda Iesu. Mae'r oedfa yn gyfle'r ifanc a'r hŷn foli a chlywed am Iesu Grist, ac yn aml, mi fydd siaradwr gwadd adnabyddus yn cael y cyfle i rannu ei ffydd. Dwi'n gwybod yn trydydd enfawr i marw dros yn gwlad, ond dwi ddim yn agos i ddarganfod ffydd i'r ffaith bod Iesu Grist a bod Duw ar gam am y fargael i bawb. Wel, mae'r oedfa ar ben nawr, plant yn wych yn canu Emyr Lewis ar dystiolaeth bwerus na hefyd. Gobeithio bod y gynulleidfa wedi cael gymaint o fendith ag Iesu. Mae gwaith o fewn ysgolion y sir yn rhan bwysig o flwyddyn Mick, a mae'r plant yn amlwg wedi ei swyno. Y Beibl yn llyfr arbennig iawn? Mae yn. Pam mae'n arbennig? Llyfr Duw yw ynddo. Mae'r Beibl yn lyfr gwahanol i bob lyfr arall. Mae bach o sparc yn y Beibl, a mae Duw lle siarad ni trwy'r Beibl. Mae'r plant wedi cael profiad hwylus iawn prynawn yma gyda Nigel Davies. Roedd e ffordd dda o gyflwyno storïau o'r Beibl. Mae'r plant wedi cael hwyl yn gwrando ar y storïau a wedi cael tipyn bach allan o'r profiad prynawn yma. Dros wyliau'r Pasg, mae Mick yn trefnu clybiau i blant a phobl ifanc i fwynhau a dysgu am wir ystyr y gwyliau. Duw yw'r bos, a mae Duw deg ac yn garedig. A beth mae'n gweud, fi'n mond chi'na, fi'n caru bobl y byd, a gwahoddiad i bob un i gael dod.
Os hoffech chi glywed mwy am waith Mic ac ymuno yn yr hwyl, ewch i micsirgar.org ac mi fyddan nhw wrth I boddau yn clywed o ddirthoch chi.